Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Вируса хирӗҫ ыр кӑмӑл. Волонтерсем пулӑшусӑр юлнисене предприятисемпе предпринимательсем волонтерсене пулӑшаҫҫӗ. Сад-пахчасенчен ҫурри ҫум курӑкпа витӗннӗ. Хуҫасӑррисене малашне нумай ачаллӑ ҫемьесене парӗҫ. Вилӗмсӗр полк акци кӑҫал та иртӗ. Паттӑрсен историйӗсем «Эпир мухтанатпӑр, мы гордимся» хэштегпа интернет уҫлӑхӗнче упранӗҫ. Чӑваш Енре коронавирусран 5 ҫын вилнӗ. Иртнӗ талӑкра ҫеҫ чир 3 ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ. Кун пирки Стоп коронавирус РФ сайт пӗлтерет. Тепӗр 10 ҫын диагнозӗ ҫирӗпленнӗ. Ҫапла майпа вирус ҫаклатнисен йышӗ 235 ҫынна ҫитнӗ. 12 сывалнӑ. Хальлӗхе 1538 ҫынна медицина ӗҫченӗсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Вӗсенчен 262-шӗ больницӑра, ыттисем карантинра килӗсенче. Ырӑ ырӑпа таврӑнать теҫҫӗ ваттисем ҫамрӑксене ырӑ ӗҫ тума хавхалантарса. Йывӑрлӑха лекнисене пулӑшакансем чӑннипех те пысӑк чун-чӗреллӗ ҫынсем. Чӑваш Республикинче волонтерсен центрӗ ӗҫлет. Унти хастарсем килте ларма тивекен кашни ҫынна пулӑшма хатӗр. Ыркӑмӑллӑх ӗҫне республикӑри тӗрлӗ предприятире ӗҫлекенсем те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе укҫа-тенкӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Килте ларакансене пулӑшу кӳресси пирӗн тӗп тивӗҫ, теҫҫӗ ырӑ чунлӑ хӗрсемпе каччӑсем. Кунсеренех вӗсем аслӑ ӑрури ҫынсен, сахал тупӑшлӑ ҫемьесен, сусӑрсен ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ волонтер пулса тахҫанах ӗҫлетӗп. Халӗ вара коронавирус вӑхӑтӗнче пирӗн ӗҫ тата нумайрах пулса тӑчӗ. Вара эпир штабра ӗҫлетпӗр, кунне 200 яхӑн заявка йышӑнатпӑр. Пирӗн патне кашни кун тӗрлӗ-тӗрлӗ заявкӑсем лекеҫҫӗ. Вара эпир тепре звонить тӑватпӑр и тӗплӗнрех вӗсенчен ыйтатпӑр, мӗнле вӗсене пирӗнтен пулӑшу кирлӗ. Шупашкарта ҫакнашкал 3 волонтер штабӗ ӗҫлет. Вӗсенче 400 ытла ҫын тӑрӑшать. Халӑхпа ӗҫленине кура ырӑ тӑвакансен ҫак тапхӑрта уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Хӳтӗлев хатӗрӗсем ҫитменнине республикӑри тӗрлӗ предприятире ӗҫлекенсем те аван ӑнланаҫҫӗ. Вӗсем те ҫак тапхӑрта пӗрле пулса май ҫитнӗ таран пулӑшу кӳме тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ паян уйрӑм предприяти ертӳҫи Галина Камзина волонтерсене нумай хутчен усӑ курмалли маскӑсемпе, ҫавӑн пекех медицина халачӗсемпе тивӗҫтерчӗ. ЧебОп пӗрлешӳ пин мӑшӑр медицина перчетки тата ҫӗре яхӑн хӳтӗлев костюмӗ пачӗ. Будь чудом ыркӑмӑллӑх фончӗ те айккинче юлмарӗ. Ырӑ тӑвакансене вӗсем укҫа-тенкӗ енчен пулӑшу кӳчӗҫ. 150 пин тенкӗ укҫана волонтерсем ӗҫре кирлӗ хатӗр туяннӑ ҫӗре ярӗҫ. Аса илтеретпӗр, ырӑ тӑвакансен пулӑшӑвӗпе усӑ курас текенсен хӗрӳ линипе 26 11 11 номерлӗ телефонпа шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Юрий Марков. Паян Раҫҫейре вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ял, район, хула ертӳлӗхӗ халӑха чи ҫывӑх влаҫ. Ҫул-йӗр юсасси, кану вырӑнӗсене хӑтлӑх кӗртесси, вӑйӑ лапамӗсем тӑвасси, халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси, ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсене татса парасси. Ҫакӑ йӑлтах вырӑнти хӑйтытӑмлӑх яваплӑхӗ. Паян ку тытӑмра 3000 ытла ҫын тӑрӑшать. Халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхӗ вӗсен ӗҫӗнчен нумай килет. Паян вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем республикӑра вӗсем 317 шутланса тӑраҫҫӗ. Вӗсенчен эпир каласшӑн, нумайӑшӗ питӗ ӑнӑҫлӑн, питӗ тимлӗ халӑхӑн ыйтӑвӗсене, тивӗҫӗсене татса парса пыраҫҫӗ. Ҫӑмӑл мар ӗҫ вӑл. Халӑхпа ӗҫлесси вӑл яланах ҫӑмӑл мар. Кашнин хӑйӗн ыйтӑвӗ, кашнин ыйтӑвне татса парас пулать. Ыйтусене татса пама вара пур чухне те паян тӳрех татса пама май ҫуккӑ. Законсем тӗлӗшӗнчен те, финанс тӗлӗшӗнчен те халь улшӑнусем питӗ сахал мар. Ӗлӗкрех эпир калӑпӑр, нумай ыйтусене татса пама май килмен пулсассӑн паян халӑх хӑй хутшӑннипе, ну тата республика шайӗнче бюджет пулӑшнипе, Россия Федераци шайӗнче бюджет пулӑшнипе нумай ыйтусене нумай теҫетке ҫул татса паман ыйтусене татса пама майсем пулчӗҫ паянхи кун. Паян Раҫҫейре сутӑнакан пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсен 95 процентне Беларуҫ завод сӗнет. Чӑваш Енре те ҫакӑн йышши техника кӑларма пуҫлӗҫ. Ҫӗнӗ йышши хурҫӑ утсем тӑвасси пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви видеокурав мелӗпе ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Раҫҫей Правительстви хамӑр ҫӗршыврах вӑтам тата пӗчӗк хӑватлӑ техника кӑларма пуҫлас тӗллевлӗ. Трактор завочӗсем концернпа Чӑваш Енре ҫӗнӗ производство йӗркелесе ярасси пирки ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнчи ӗҫлӗ ларура сӑмах пуҫарнӑччӗ. Йӑлтах йӗркеленсе кайсан хальхи экологи ыйтнине тивӗҫтерекен тӗрлӗ хатӗр ҫакса усӑ курма май паракан тракторсем кӑларма пуҫламалла. Вӗсен хисепӗ ҫулталӑкне 5000 таран пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ҫакӑн валли майсем ҫителӗклӗ. Инфратытӑм та ҫак проекта туллин пурнӑҫа кӗртме май парать. Производство хӑватлӑхӗнчен пуҫласа специалистсене тивӗҫлӗ профессиллӗ пӗлӳ пама майсем пурри таранах. Ҫавӑн пекех Олег Алексеевич пурлӑх, ҫӗр налукӗсем тӗлӗшпе ҫӑмӑллӑх пама пултарассине палӑртрӗ. Проекта хӑвӑртрах ӗҫе кӗртни Чӑваш Еншӗн те пӗлтерӗшлӗ, усӑллӑ терӗ регион ертӳҫи. Сӑмах май, ку вӑл республикӑн ҫӗнӗ ертӳҫин 2 уйӑхри чи пысӑк ҫитӗнӗвӗсенчен пӗри. Федераци центрӗпе пӗр чӗлхе тупса ӗҫлени пулӑшнӑ ҫӗнӗ проект хатӗрлеме. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Республикӑри пур районта та ҫуракие пуҫӑннӑ. Паян тата ыран юрлӑ ҫумӑрлӑ ҫанталӑк тӑни ӗҫе вӑхӑтлӑха чарса ларчӗ паллах. Апла пулин те хальлӗхе 17 000 ытла гектар ҫинче ака ирттернӗ. Тулӑ, урпа. Пирвай хуҫалӑхсенче ҫаксене акаҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи хуҫалӑхсенче ҫуракие 5000 гектар ҫинче йӗркелеме ӗлкӗрнӗ те. Хыҫҫӑнах вӑрнарсем пыраҫҫӗ. Кунта 2000 ытла гектарта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем акнӑ. Улатӑр, Патӑрьел, Канаш, Красноармейски, Пӑрачкав районӗсенче ака лаптӑкӗ 1000 гектартан иртет. Мӗн акатӑн ҫав шӑтать теҫҫӗ халӑхра. Ҫакна тӗпе хурсах хуҫалӑхсенче паха вӑрлӑх хатӗрлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри 10 районта 100%-пех кондициллӗ тӗш-тырӑ хатӗрленӗ. Кӗрхисене апатлантарассипе те тимлеҫҫӗ хуҫалӑхсенче. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Хӗрлӗ Чутайсем ку ыйтупа текех пуҫ ватмаҫҫӗ. Палӑртнине 100%-пех пурнӑҫланӑ. Елчӗксем, Шӑмӑршӑсем, Сӗнтӗрвӑррисем кӗрхисене пулӑхлатас ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре 25 гектар ҫинче пахча ҫимӗҫ акса лартса ӗлкӗрнӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе Елчӗксем, Шӑмӑршӑсем, Каҫалсем, Патӑрьелсем пуҫӑннӑ. 12 районта ҫӗрулми куҫлӑлантараҫҫӗ. 4,5 тонна вӑрлӑх хатӗр. Кӑҫал иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн лаптӑкӗ пӗлтӗрхинчен 25% пысӑкланмалла. Республикӑра 143 000 сад-пахча пулсан вӗсенчен ҫурринче ҫум курӑк ӳсет. Чылайӑшӗ юхӑннӑ, хуҫисем те паллӑ мар. Пахчасем патне пымалли ҫулсем арканса пӗтнӗ, шыв пӑрӑхӗсем ҫурӑлнӑ, ҫутӑ та ҫук. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакнашкал лаптӑксем 5000 гектар йышӑнаҫҫӗ. Нумай ачаллӑ аннесене, тепӗрне ҫемьесене ытларах эпир тӗрлӗ ҫӗр уйӑрса паратпӑр. Ытларахӗ вӗсенчен илет ҫак именно дачный хуҫалӑхсене аталантарса пыма малашне. Ҫав вӑхӑтра хамӑрӑн уже куҫарнӑ ҫӗрсем, ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем ӗнтӗ вӗсем ҫак дачӑсем валли ҫакӑн пек юхӑнса выртаҫ. Ҫавӑнпа ҫитес вӑхӑтра район ертӳҫисен ҫак кашни участока учета илсе вӗсен хуҫисене тупма тӑрӑшмалла. Хуҫисене тупмасан ҫак участоксене ӗнтӗ район пурлӑхне куҫарса ҫак территорисене аталантарма тӑрӑшмалла. Паллах ӗнтӗ, пирӗн республикӑра паянхи кун ҫӗнӗ садсем, ҫӗнӗ пахчасем аталантарас енӗпе те ӗҫлесе пымалла. Ҫак нумай ҫул ӳсекен культурӑсем, тепӗр тепӗр пахча ҫимӗҫ культурисем, многолетние насаждения тепӗр вырӑсла, вӗсене лартса ӳстерсен паян пӗр гектартан нумайрах площадьсем пулсан, эпир патшалӑх хыснинчен 80 процентне яхӑн ҫак тӑкакланӑ укҫасене каялла тавӑрса пама пултаратпӑр. Тӗрлӗрен ҫав пек программӑсем пур вӗсем. Паянхи кун садсем тӗрлӗ районче, Муркаш районӗнче, Канаш районӗнче аталанса пыраканнисем пур. Вӗсенчен пӑхса вӗренсе ытларах садсем лартма тӑрӑшмалла пирӗн. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Муркаш тӑрӑхӗнче пулчӗ. Вӑл Александр Невский ячӗллӗ арҫынсен монастырӗнче Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗпе Варнавӑпа тӗл пулчӗ. Республика ертӳҫи ӑна чӑн малтан ҫуралнӑ кунӗпе саламларӗ. Ҫынсене ӑс-хакӑл тӗнчине упрама вӗрентсе пынӑшӑн, тӗн йӗркине ҫирӗп тытма витӗм кӳнӗшӗн тав турӗ. Тӑван регионшӑн сахал мар пысӑк ӗҫ тунине, Чӑваш Енре чиркӳсем ҫӗкленсе вӑй илессинче пысӑк тӳпе хывнине палӑртрӗ вӑл. Халӑхра тӑнӑҫлӑха упраса хӑварассишӗн пархатарлӑ ӗҫсем йӗркелетӗр. Чыс та мухтав сире, таса чунпа пурӑнма вӗрентекенӗмӗр. Халӑхшӑн тӑрӑшнӑшӑн, православи чиркӗвне пулӑшса пынӑшӑн тав. Малашне те влаҫпа чиркӳ ӗҫлӗ ҫыхӑнура пуласса шанатӑп тесе Олег Алексеевич Варнавӑна парне пачӗ. Республика ертӳҫи паян тӗнчере усал амак алхаснӑ тапхӑрта чиркӳпе ҫыхӑннӑ пысӑк уявсене килте ирттерме ирӗк панӑшӑн, тӗрӗс йышӑну тунӑшӑн Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополитне тепӗр хут тав сӑмахӗ каларӗ. Республикӑра строительство ӗҫӗсене кӑшӑллӑ вирус сарӑлнӑ тапхӑрта чарса лартман. Апла пулин те ку вӗсен ӗҫ йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма тивет. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Каждый сотрудник ознакомлен под роспись с мерами по противодействию противовирусной коронавирусной инфекции. Ирхине кашни ҫыннӑнне кӗлетке температурине виҫеҫҫӗ. Ӑна ятарлӑ журнал ҫине ҫырса пыраҫҫӗ. Енчен те виҫерен ӳснӗ пулсан тӳрех тухтӑрсене чӗнеҫҫӗ. Ӗҫе миҫе ҫын тухнине те тишкерсе пыраҫҫӗ. Пурӑнмалли пӳлӗме кунне 3 хут уҫӑлтараҫҫӗ. Ҫын алӑпа тытнӑ хатӗр-хӗтӗре пурне те дезинфекцилекен шӗвексемпе сӑтӑраҫҫӗ. Ирхине килеппӗр те, температура виҫеппӗр, будкӑра малтан те, чи малтан убирать тӑватпӑр ӗнтӗ, обрабатывать ӗҫ. Кайран ӗҫлеме пуҫлатпӑр только. Ӗҫ чарӑнман, малтанхи пекех ӗҫлеппӗр. Ҫурт-йӗрсене вӑхӑтра вӗҫлеме вирус та чӑрмав кӳмелле мар. Шупашкарти Радужный микрорайонта кӑҫал 280 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗсенчен 190 000 хатӗр. Патшалӑх та строительство тытӑмне йывӑр вӑхӑтра пулӑшма тӑрӑшать. Антикризисный мерлӗ пӗр мелӗ вӑл льготлӑ ипотека парасси. Хальхи куна 6% ҫурлӑ ипотека пара пуҫларӗҫ. Пирӗн республикӑра та вӑл уже пурнӑҫа кӗчӗ. Строительство тытӑмӗнчи кашни лапамра кӑшӑллӑ вируса хирӗҫ мӗнле кӗрешнине малалла та тӗрӗслеме палӑртаҫҫӗ министерство ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Банк картти ҫинчи информацие никама та пӗлтерме юраманни пирки пӗрмай аса илтерсе тӑраҫҫӗ пулин те, ултавҫӑсен серепине ҫынсем ҫав-ҫавах ҫакланаҫҫӗ. Улатӑр хулинчи 55 ҫулти хӗрарӑм та пӗр шӑнкӑравпа 45 000 тенкӗ ҫухатнӑ. Сирӗн банк картти ҫинчен укҫа илесшӗн. Ӑна чарма хӑвӑрӑн карта номерне тата унӑн тепӗр енчи вӑрттӑн хисепсене пӗлтерӗр. Шӑпах ҫак сӑмахсенчен хӑйӗн калаҫӑвне пуҫланӑ та ултавҫӑ. Суя ӗҫ чӑннине ҫывӑх, ӗненекеншӗн шанчӑклӑрах пултӑр тесе мошенниксем телефон трубкине пӗр специалистран тепӗр специалист патне куҫарнӑ пек те тунӑ. Ҫынна шанма хӑнӑхнӑ хӗрарӑм ним шутламасӑр мӗн ыйтнине йӗркипе пурнӑҫланӑ. Ҫапла ултавҫӑсем унран 45 000 тенкӗ вӑрланӑ. Банк картти ҫинче укҫана ҫухатас мар тесе унӑн номерне, пин-кодне тата СМС-кодне никама та ан калӑр. Ултавҫӑсем ҫынсен тимсӗрлӗхне шанса суя меслечӗсене ҫӗнетсех пыраҫҫӗ. Анчах та чи сарӑлнӑ май вӑл вӑрӑсем сирӗн телефон ҫине шӑнкӑравласа банк ӗҫченӗ пек хӑйне палӑртса тӳлемелли карттӑн реквизичӗсене пӗлесси. Анчах банк ӗҫченӗсем нихӑҫан та телефон урлӑ карта реквизичӗсене, ҫыннӑн харпӑрлӑхне пӗлтерекен информацие ыйтса пӗлменнине асра тытмалла. Паян телефон, интернет урлӑ суйса укҫа вӑрланӑ тӗслӗх йышлӑ. Ҫавӑнпа та ултав серепине ҫакланасран сыхланмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Ҫӗнтерӳ кунӗнче иртекен «Вилӗмсӗр полк» акци йӑлана кӗчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене упраса хӑварас тӗллевпе йӗркеленӗскере кӑҫал та кашниех хутшӑнма пултарать. Анчах хальхинче «Вилӗмсӗр полк» интернет уҫлӑхӗнче пуҫтарӑнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗ паттӑрсене халалласа ирттерекен «Вилӗмсӗр полк» акцие пуҫласа Томск хулинче 2012-мӗш ҫулта йӗркеленӗ. Унтанпа паттӑр тӑвансен сӑнӳкерчӗкӗсемпе урамсем тӑрӑх утасси ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Тӗрӗссипе ҫак уяв Раҫҫейшӗн ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчери халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ. Кӑҫал шел пулин те, усал чир алхаснине пула хӑнӑхнӑ йӑлапа сӑнӳкерчӗксене мӑнаҫлӑн ыйтса утаймӑпӑр. Ҫапах ҫак акцие интернет уҫлӑхӗнче кашниех хутшӑнма пултарать. Пӗрле мухтанатпӑр е «Вместе гордимся» хэштегпа республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та хӑй кукашшӗ Федор Максимович Григорьев пирки каласа кӑтартнӑ. Эпӗ хамӑн кукаҫипе мухтанатӑп. Хӑйсене шеллемесӗр Аслӑ Ҫӗнтерӗве туптакан ҫынсене чыс та мухтав. Республикӑра пурӑнакансем те регион пуҫлӑхӗнчен тӗслӗх илсе вӑрҫӑра пулнӑ ҫывӑх ҫыннисен паттӑрлӑхӗ пирки пӗлтереҫҫӗ. Талӑкра акцие хутшӑнакансен йышӗ 100 ҫынран та иртнӗ. Мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗ ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем яланах пирӗн асӑмӑрта. Ҫавӑнпа та вӗсене хисеп тӑвасси кашнин тивӗҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Ҫывӑх кунсенче килтех пулма тӑрӑшӑр. Чипер юлӑр.